Aleluia! Aleluia! Ia le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu, faafeiloai atu i lo tatou aiga i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Malo foi le alafai mai i fanuga lelei o lenei foi taeao fou ma lenei taeao matagofie. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai foi ona toe taitaiina maia le soifua ma lo tatou ola, ia ua mafai foi ona tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalame lenei ia po o le tatou talatalanoa foi ma faasoa e ala i le upu a le Atua, ina ia faatupu ai pea lo tatou faatuatua ma faatupu ai pea lo tatou faamalosi, ia aemaise foi o fuafuaga alumamao a le Atua mo le lalolagi lenei, ia ma le finagalo o le Atua o lo o taoto i luga o ona tagata faatuatua ma ona tagata talitonu. Taeao la lenei e faafeiloai atu ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu ia o le tino o Keriso, ia aemaise foi o so o se tafa o le lalolagi ma so o se tulimanu foi o lo o e faafofoga mai ai i lenei polokalame i aso lua vaiaso taitasi. Ia e faatalofa atu lau polokalame i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. O le suafa lava lea ua faapena ona naunau i ai le toatele o tagata ma ua faapena foi ona latou iloa le taua, ia aemaise foi o le suafa lea e faamaloloina ai so o se mai, o le suafa foi lea, ia e tali ai foi manaoga ma galala o tagata e pei ona i ai i le lalolagi lenei. A o le taeao la lenei e faafeiloai atu ma faatalofa atu, ia, i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei taeao, ia aemaise foi o auauna totofi a le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi o faafalelemalu ma faafaletutuluia, aua lava le finagalo o le Atua ia ma le tauasuina o le puvai o le ola i so o se afioaga ma so o se atunuu. Ia o lo o faapena ona galulue ma tapuai aemaise foi ia o le faasoaina o le upu a le Atua. O le taeao lenei, ia, e faafeiloai atu mo le agai mai o le tatou aiga i lenei taeao. Ia, malo afua ailao ua maua. Malo foi le faamalolosi, malo faatoatoa. Feau foi o galuega ma tiute ua totofi ai tatou e le Atua. Ia, i so o se matata, o fea foi se mea o galue ai, ia e faapena lava ona i ai le agalelei o le Atua i so o se vaega e pei ona i ai. Ia, o le taeao lenei, ia manatu o le a tatou o se tatalo, ia ona foi mai lea ona amataina lea o le tatou polokalame i le taeao lenei. Tama, matou faafetai ia te oe i lenei aso fou ma lenei taeao fou, taeao matagofie ua e toe faaopoopo ma e toe aumaia i le ola, ia o le soifua foi o ou tagata aemaise o so matou malosi. Matou faafetai ai ia te oe ona o lou lelei ma lou faamaoni, o lau puipuiga ma lau leoleoga, o lau taitaiga le Atua i luga ia te i matou. Lenei ua matou i ai foi i le lona tolu o masina o lenei tausaga ua matou savalia, ae le o mavae lava lou alofa tunoa i luga i o matou tagata. Matou faafetai ai ia te oe le Atua, faafetai i lou faaaogaina o le soifua ma o matou ola, ia o taleni foi ma tiute o meaalofa ua e faameaalofaina ai matou, e ala lava i so o se auaunaga ua e tuuina mai matou te galulue ai, tusa lava ma le valaau ua e valaauina ai matou Tama. Matou valaau Agaga Paia, fesoasoaniina i matou i lenei aso. Le faasoa a lau fanau le Atua, matou te valaau e le atoatoa i matou, ae afio maia oe e le atoa ai mea uma, faatoatoaina ai le mea ua le atoa. Tuuina atu ia te oe lenei aso le Atua, ia viu atu le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, agai mai le tatou aiga i lenei taeao e ala i le tatou polokalame. Ia, o lenei taeao, ia, ou te manatu o lea sa oo le tatou polokalame o lo o i ai le tatou polokalame o lo o faagasolo i le taimi lenei, o le tatalo ma mataala, tapena ma sauni. Amene. Ae manatu o le a vasai le foe o le tatou polokalame lea. Ia, o le a tatou talatalanoa ma o tatou faasoa i se upu mai le Afioga Paia a le Atua, ia faapena foi ona taosoina ai tatou, ia aemaise lava o le tatou folauga ma le tatou faigamalaga o lo o tatou folau ai. Amene. I le tusi a i le tusi a le muamua Tesalonia lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 23, O lo o talanoa ai le aposetolo o Paulo i vaega e tolu o le tagata. Aleluia. I le muamua la Tesalonia mataupu e 5 le fuaiupu 23, o lo o talanoa ai faapea le aposetolo o Paulo, mai, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia, ia tausia lava o lo outou agaga atoa uma i le maleloto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Talofa atu i lau susuga i le faatonu o le tatou polokalame po o le CEO o le tatou TV, lau susuga i le faafeagaiga lau susuga Mike, malo lava le faatoatoa i feau ma galuega o lenei aso, aemaise foi le valaauina ua totofi ai e le Atua. A lea ua amata atu le tatou polokalame i le taeao lenei, a o agai mai foi le tatou aiga i le taeao lenei. O vaega la ia la tatou fia faasoa i le taeao lenei pei ona aumai e le aposetolo o Paulo. I le muamua Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu 23, o lo o faapea mai ai le aposetolo ia Tesalonia, fai mai, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava, e ona le manuia, ia tausia lava outou agaga atoa uma, i le maleloto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O upu la ia po o le apoapoaiga lea a le aposetolo na ia tuuina atu i totonu o le Ekalesia i Tesalonia, ina ia faamalosia ai le ola tapuai o tagata i totonu o le Ekalesia, ma ia o latou iloa lelei le taua ma le faatauaina o mea o vaega o le tagata ua tuuina i ai e le Atua. Pei la o vaega e tolu ia o le tagata, o le agaga, o le loto ma le tino. Amene. E pei la ona augani mai po ua apoapoai mai le aposetolo Paulo i totonu o le Ekalesia, ma o lea foi ua aumai faalauaitele le mataupu lea mo tatou, o oe o le Ekalesia, o au o le Ekalesia. O lea la ua tusi mai le aposetolo ia te i tatou ma faapea mai, ia atoatoa ona faapaiaina i tatou. Amene. E leai la se isi mea o naunau ai le aposetolo, o le manaoga tupito o le aposetolo, po o lona naunautaiga o lo o taoto i lona loto, ia atoatoa ona faapaiaina o tatou e le Atua, e ona le manuia, ia tausia lava o tatou agaga uma, amene, i le maleloto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. O mea la ia e tapena i ai tatou. Tatou te tapena ina ia faapaiaina i tatou e le Atua, o le ona le manuia. Amene. E talanoa i le agaga, ua pei e tolu vaega ia e aumai i le tatou mataupu i le taeao lenei. Talanoa i le agaga o le tagata moni i totonu ia te oe. Aleluia. O le agaga, o le agaga o le tagata moni. E le o oe moni lea i fafo, se i tulou, po o lea e te silasila mai ia te au ma e vaavaai mai, e le o au moni lea. Aisea? Aua a aveese le agaga o le Atua lea i totonu ia te au, ia ua le toe ola au. Amene. Ae pei o le agaga lea ou te talanoa atu ia te oe, o le agaga moni e i totonu ia te oe. Mai, o le vaega, o le vaega lea o le agaga, o le vaega o oe e te iloa ai le Atua. O le vaega la lea o tatou i totonu o tatou tagata, po o le agaga lea, e fesootai atu o tatou agaga i le agaga o le Atua. Aleluia! O i la tatou te iloa ai, o i tatou, o le agaga moni, o le tagata moni ia, o lou agaga, o oe, o le spirit. Aua a le i ai le agaga o le Atua lea i totonu ia tatou, ua leai se tatou manava. Ua leai so tatou ola. Aleluia. Lua, o le loto. Mai o le loto, o le mafaufau, po o le loto faitalia, amene, mo faiga filifiliga po o faalogona. Aua foi o le loto e te filifili ai i le mea e tatau ona fai. Aleluia. Mea foi lea po o le a le tele o lauga ma ua tele foi le, a faapea foi ua pau le faauuga i se lauga, amene, ua matuai galue le Atua, ae a le talia e o tatou loto le mea, le upu lea e folafola, e leai se isi e mafai ona fosia oe, lou loto. O lau filifiliga ma la'u filifiliga. Amene. E pei la lea talanoa mai le aposetolo, tolu, fai mai, o le tino. Aleluia. Mai, o le foliga vaaia o le tagata Amene. I le Tusi Paia, e faasino i le tagata tuai ma ona manao, o tuuinanauga faapea ma ona manatu, e le i fuataina i le upu a le Atua. Aleluia. O mea, o vaega la ia e tolu e pei ona talanoa mai le aposetolo ma faamalosi mai ai totonu o le Ekalesia, ina ia tatou galulue agai ai, ma ia faapena ona fai se tatou galuega, ma tatou galulue agai ai i vaega e tolu ia e pei ona tuuina mai, ina ia tatou a, e le gata ina ia fai se tatou galuega i vaega ia e pei ona faailoa mai e le aposetolo, a ia tausia lava outou agaga uma i le ma le loto atoa ma le tino. Fai mai lea ma le fuaiupu mulimuli o le fuaiupu, fasi fuaiupu na e sau i le fuaiupu, fuaiupu lea e 5, fuaiupu lea e 23. Fai mai, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O vaega uma la ia e tatau ona tatou tapena i ai, ina ia atoatoa i tatou i le aso lea tatou te faatali ai i le afio mai o le Alii o Iesu. Amene. Aleluia. Aua i le failauga e, ae tau e faitau le fuaiupu a le failauga lona mataupu 12 e fuaiupu e 7. O lo o faapea mai ai le failauga, e toe foi atu le efuefu po o le tino i le eleele e pei ona i ai o ia, ma toe foi atu le agaga i le Atua o le na foaina mai ai. Amene. O le tino la lea o tatou, e ala na ola le tino lea, o la e i ai le agaga i totonu. Ae po o le a la le lagi a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, a oo ina na valaau pe ua maliu tatou, e toe foi lava lo tatou tino i le mea na fausiaina ai tatou, ae toe foi le agaga i le na aumai ai le agaga. Amene. E pei la o vaega ia ou te faasoa atu ai ia te oe i le taeao lenei ma ou talatalanoa atu ai ia te oe. Ona, o lea aumai le, pei o lea mai le apoapoaiga a le aposetolo Paulo, ma ia faailoa mai ai ia te i tatou, e ao ona tatou tapena i vaega uma ia. E ao ona tatou sauni ma tatou tapena i vaega uma ia o le soifuaga o lo o i totonu ia te i tatou, ina ia le matauleagaina i tatou i le taimi e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aleluia! E pei la o le talanoa atu ia te oe, fai mai le failauga le 12 fuaiupu e 7, e toe foi atu le lefulefu i le eleele e pei ona i ai, e pei ona i ai ia, ma toe foi atu le agaga i le Atua o le na foaina mai ai. Aleluia! Lona uiga, e ola i tatou i le taimi lenei, a i o tatou ola ma i o tatou mautinoa, tatou te toe o uma ai i luma o le Atua i le taimi o le faamasinoga. Aleluia! Amene. E toe tutū uma lava tagata ma o i luma o le Atua e i le taimi o le, o le taimi o le faamasinoga a le Atua, e faamasinoina ai i tatou e tusa ma a tatou amio na fai i le lalolagi lenei. Aleluia. O vaega la ia e tolu e pei ona ou faasoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, e le gata o le agaga, o le loto ma le tino. Aua e faitau foi i Afioga a le Atua ma le ma le aposetolo lava nei o Paulo o lo o faapea ona faasoa ai le upu a le Atua, e feteenai, e taumafai le agaga e tetee i le tino, e taumafai foi le tino e tetee i le agaga. Lea la e pei ona tatou i ai i le taimi lenei ma le tatou savaliga, o mea ia e vaaia ma o mea o foliga foi ia lea e vaai i le taimi lenei. O nisi foi o taimi ua malo le tino, o nisi foi o taimi ua malo le agaga, nisi taimi ua malo le tino, nisi foi o taimi ua malo le agaga. E fetosoaina faapena, ae pei o lea e faamamafa mai ai i le talanoa a le aposetolo. Fai mai, Ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia. Aleluia! Ia tausia lava outou agaga atoa uma i le ma le loto atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Talanoa la ia te oe i le agaga, fai mai, o oe o le agaga, na faia oe i le faatusa o le Alii. Amene. I le Kenese muamua lona fuaiupu 26, 27, o lo o talanoa ai le tusi lea Kenese i ina, aua e pei ona faasoa ia te oe, o le agaga, o oe o le agaga, na faia oe i le faatusa o le Alii. O tatou la, na faia i le faatusa o le Alii, ona manava lea o le Atua ia te i tatou, ona avea, pei o la faitau atua le fuaiupu lea 26, le fuaiupu 27. Fai mai, ona fetalai ane lea o le Atua, ina tatou faia ia o le tagata i lo tatou faatusa. Ia foliga i tatou, ia pule foi i latou i i'a i le sami, ma manu felelei uma, atoa ma mea fetolofi uma e fetolofi i le eleele. Ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa. O le faatusa o le Alii na ia faia ai o ia, na faia e ia o i laua o le tane ma le fafine. Amene. Aleluia. Na vaai la i ai. Amene. Mataulia fai mai na faia e le Atua Atamu i le palapala. Silasila atu le Atua na o le palapala le mea lea ua vaai atu i ai, ae le o i ai se manava i totonu. Mai ona manava lea o le Atua i ona pogaisu, o le a? O le agaga la ua manava atu i totonu o le augapalapala lea. Ona tulai mai loa le tagata lea ua faaigoaina ia Atamu. Aleluia. Amene. Lona uiga, o oe moni, o le agaga. O lou agaga la e nofo i totonu ia te au, ua a ave le agaga o le Atua, ia, na pei lava lea o tatou se i tulou ua, ma leai lava se ola o i ai ia tatou e pei lava o se mea foi lea ua taatiatia solo lava. Aleluia. Aisea? Ua aveese le ola a le Atua seia te i tatou. Ua aveese le agaga lea na foaina mai e le Atua. Fai mai, a oo ina oti le tagata, e toe foi le palapala i le mea na fausia ai o ia, ae toe foi le agaga i le na aumai ai le agaga. Aleluia. E pei la o le vaega lena o lea ou te fia, o lea ou te faasoa atu ia te oe i le taeao lenei. Amene. O oe o le agaga. O tatou o le agaga. Amen. Lua, o le Atua o le agaga lava ia. Ae alu foi le Ioane lo mataupu e fa fuaiupu e 24. O lo o talanoa ai foi Ioane fai mai o le Atua o le agaga, o e tapuai i le Atua e tatau ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. Amene. Aua o le Atua o ia o le a? O ia o le agaga. Aleluia. Amene. E pei la ona ou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei ma ou tufa atu ia te oe. Faatalofa atu i tuafafine ia Agalelei Agalofa, faafetai mafuta mai lenei taeao. Ia, ua tau mai lou sa lea ua amata le tatou mataupu. Ia, viia le Alii. Amen. A lea ua te talanoa atu ia te oe i le faamalosi a le Aposetolo Paulo i le taeao lenei. O lo o talanoa ai Paulo i vaega e tolu o le soifua o le tagata, ina ia faapaiaina ma ia le matauleagaina i le taimi e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aua o le tagata moni na i totonu ia te oe, this is your spirit. O le agaga. O au o le agaga, o oe o le agaga. Amene. O le ala le lagi a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, e pei ona molimau a le Tusi a Failauga, e toe foi le palapala i le mea na fau, na sau ai le palapala, pe toe foi le, le tatou tino lea na fausiaina ai tatou i le palapala, e toe foi, e toe liu palapala uma lava le tino lea. Amene. Aleluia. Ae ala na ola le tino lea, o le agaga o le Atua na e nofo i totonu o tatou. Amene. A tatou feoti la, ona toe foi lea o le tatou tino i le palapala, ae toe foi le agaga i le na aumai ai le agaga. Aleluia. Talofa atu i oe lei, ia, malo foi mafuta mai lenei taeao. E pei la na ou talatalanoa atu ia te oe vaega e tolu ia, muamua, o le agaga. O oe o le agaga, na faia oe i le faatusa o le Atua. O tatou la o faatusa o le Atua. Ma e ao lava ona ou tuualalo ia te oe. Ala foi le tatou polokalame i le taeao lenei. Ia taumafai lava tatou e avoai mai le mea lea o lou faatusaina o foliga o le isi tagata i se mea e le talafeagai se i tulou lava. Aisea? O foliga o tatou na faia i le faatusa o le Alii. Amene. Aua e pei ona ou faitau atu ia te oe le tusi lea a Kenese. Kenese lona mataupu muamua fuaiupu e 26. A, amene. Na fai mai ai le Atua, Ona fetalai ane lea o le Atua, ina tatou faia ia o le tagata i lo tatou faatusa. Ia foliga ia i tatou, ia pule foi i latou i i'a i le sami, ma manu felelei ma manu vaefa ma le laueleele uma, atoa ma mea fetolofi uma e fetolofi i le eleele. Fuaiupu 27, Ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa. Amene. Aemaise lava tatou le au kerisiano, ma tatou o tagata faaolaina, ma tatou o tagata ua talia Iesu, Amen. Taumafai e avoid mai tatou i le mea lea o lo o vaai atu loa e foliga o le isi tagata pe ua e ia e mataulia pe ona molimau o le Afioga a le Atua. Ona faia i tatou le faatusa o le Atua. Amene. E pei la ona ou talanoa atu ia te oe i le vaega lea ua tatou talanoa i ai, o le agaga, o oe o le agaga. O oe o le agaga, na faia oe i le faatusa o le Alii. Lua, o le Atua, o le agaga lava ia. Amene. Pei foi la ona fai atu i le tusi a Ioane, lona mataupu e 4, fuaiupu 24, o lo o talanoa ai Ioane fai mai o e tapuai i le Atua e tatau ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. Amene. Aleluia. Auā o lo o saili mai le Atua i le tapuai atu ia te ia i le agaga ma le faamaoni. Aleluia. O le Atua la e le o se tagata. Amene. O ia o le agaga. Amene. O lo o saili mai foi le Atua i e tapuai atu ia te ia i le agaga atoa ma le faamaoni. 3. Fai mai le Roma e 5 fuaiupu Roma e 5 fuaiupu 12 15. Fai mai, Na oti faaleagaga le uluai tagata ona o le agasala, ua avea ma agasala tuufaasolo i tagata uma lava. Ua oo mai le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi. O le oti foi ona o le agasala, ona oo mai ai lea o le oti i tagata uma lava. Amene. Aleluia. O le oti tuufaasolo la lea na amata mai o i o tatou uluai matua, o Atamu ma Eva. Pe ua la melea le manuia, po ua la le usitai i le upu ma le faatonuga a le Atua na tuuina atu ia te i laua, o i ina la na amata ai loa ona sosolo mai le faamai lea i luga o tagata, o tagata ia ma tatou. Amene. Pei la ona molimau ai le Roma na e 5 fuaiupu 12 i le 15, fai mai, ua oo mai le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi. Amene. O le oti foi ona o le agasala, ona oo mai lea o le oti i tagata uma lava. Amene. Ua feoti uma tagata i le itu faaleagaga. E moi lava o lea tatou te feola i le taimi lenei ma e soifua, a o le itu faaleagaga, o lea e oti. Amene. Aleluia. Aisea? Ua leai se mafutaga vavalalata ma le Atua. Amen. E moi lava o lea e i ai le agaga o le Atua, ae pei ua fiu lava le agaga o le Atua e fesootai mai i le agaga o oe ma le agaga o tatou, ua pei ua tatou le fia mafuta i le agaga o le Atua. Aleluia. Amene. E pei la lea fai mai ai i ia le aposetolo o Paulo. Amene. Aleluia. Fai mai lea o Petelu, e taua e Petelu le agaga o le tagata, o le tagata lilo po o le loto. Amene. Aleluia. I le muamua Petelu mataupu e 3 fuaiupu e 4. Ae taua e Paulo le tagata moni o le a? O le inner man. Amen. Totonu, o le tagata moni le totonu o tatou. O oe moni lena. Tatou moni lena. Aleluia. Amene. E moomia la e le agaga, pe moomia e le agaga o i tatou ona fafaga le agaga. Aleluia. E moomia le fafaga o le agaga. A e moomia e lou tino le ai, koe le loa fai mai e 3 aiga le aso. Au ke loiga e le 3, e moa aku. E iloa po ua 4, 5, 6. Amene. Au meaai e tausami i lea aso ma lea aso. A o le mea lea e fai mai ai i le faamalosi a Paulo, ia tausia lava outou agaga atoa uma. O le a la le mea e tausi ai le agaga? E le mafai ona tausi le agaga i se fasi povi po o se fasi mamoe se i tulou. Amene. Le a foi le tele o meaai magagaia o le tino lenei, e le mafai ona tausi ai le agaga. O le a le mea la e moomia e le agaga? E moomia e le agaga ona faatumuina i le upu a le Atua. Amene. E moomia e le agaga le fafaga o ia i le upu ma le afioga a le Atua e faatumuina ai o ia. Aisea? Ona e fesootai mai le agaga o le Atua i o tatou agaga. Amene. O le a le mea la e finagalo ai le Atua iā tatou? Aleluia. Amene. Lona uiga, e moomia e le agaga le meaai faaleagaga. E moomia e le agaga le meaai e fafaga ai le agaga o tatou ia faatumuina, ia maoga le agaga, ia maoga le agaga lea i totonu o tatou. Aleluia. A o le mea la lea ua matuai maoga le tino o tatou, e matuā mole lava le agaga. Amene. Ua faamalieina le tino i meaai ma mea ae faafefea si agaga la e matua faufauee mai le fia ai. Amene. Faafefea si agaga la e mole mai. Faafefea le agaga la e matuai moomia se vai e fia inu, la e fia inu, la e galala. Ia a lea e tausi lava le tino i aso uma. E faamalie lava o tatou tino i aso uma ma taimi uma. Aua e leai se, e leai se taimi o le aso e te alu atu ai e te le, e te le tausami. Pe te alu e te faatau, e te alu atu e tau e tausami i se faatau mai se mea mai oe e tausami ai. Po o fea se mea e te alu agai ai, e moomia, e tatau lava ona e tausami. Aleluia. Ae faafefea le agaga lea e fia ola mai? Amene. Po o le mea la e tau fia ola mai si agaga la fai, malolo, aua ke pisa. Aleluia. A pei o le faamalosi lena a le aposetolo lea aumai ia te i tatou. Fai mai, ia tausia lava outou agaga atoa uma. Lona uiga, e moomia le tausi o le agaga. A faapea ke, a faapea e ke fiafia e tausi o tatou tino, a faapea tatou te fiafia e tausi o tatou tino, fafaga o tatou tino ia lelei, e alu i le fale siisii ina ia faamanaia ia lou tino ma faamanaia ou maso, e faafefea la le agaga la e, la e fia ola? Amene. Aleluia. Faafefea le agaga la e fia ai? Amene. Na uiga la a mai a, uiga la a tatou faatali aua lava le Aso Sa e fafaga ai le agaga, e le taitai lava le Aso Sa. Amene. Le Aso Sa i le isi Aso Sa, ola se cap lena o le a e moomia le toe fafaga o le agaga i se isi aso o le vaiaso. Amen. E moomia le fafaga o le agaga, a i ai se taimi pagagoa, mafuta i le Atua, a le o le tatalo, faitau le Afioga a le Atua. Aleluia. Amene. O i ina le moomia ai le upu lea, le fai mai le aposetolo i tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. Mai, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua, lava e ona le manuia. Aleluia. O le manaoga lena o le Atua, ma o le finagalo foi lena o le Atua o lo o taoto i luga ia te i tatou, i o tatou a, i o tatou manuia. Aleluia. Ia manuia oe, manuia au, manuia lou aiga, manuia le Ekalesia, manuia ou tiute ma faiva o lo o tatou galulue ai. Ona o le manaoga lena o le Atua i luga o Lana fanau talitonu ma Lana fanau faatuatua. O le manuia. Le gata la ina ia fafaga o tatou agaga i le upu a le Atua, i le ma le loto, atoa ma le tino. O le naunautaiga o le aposetolo le mai, fai mai, ia le matauleagaina. Ia aua ne i tauleagaina i tatou i le taimi e afio mai ai le Alii. Ia aua ne i tauleagaina i tatou i vaega ia e pei ona faasoa mai ai le aposetolo ia tatou i le taimi e afio pe afio mai ai Iesu i le lalolagi lenei. Aleluia. Amene. O le isi vaega foi mai, e faaolaina le tagata pe a faatuatua iā Iesu ma talia o ia i lona loto. Amene. O i foi la lea e, e ao foi la ona tatou, e ao foi la ona tatou naunau i ai. O le isi lea vaega e pito sili ona taua i, i le faasoa i le taeao lenei ma le tatou vaavaai atu, o lou loto. Amene. O tatou loto. O loto e faia ai filifiliga. Amene. O lou loto e fai ai lou loto faitalia, pe te talia Iesu, pe te le talia foi. E leai la se isi e aiaina lou finagalo i le vaega lea. Aleluia. Aisea? Ona ua tuu mai e le Atua le filifiliga saoloto ia te oe, e te filifili ai i le mea e tatau ona e filifili ai, a e filifili lava la e te oki, e oki lava. Ae a tatou filifili tatou te fia manuia, tatou te manuia. Te le upu a le Atua lea na fai ia Isaraelu. Mai filifili outou po o le oti po o le malaia. Oi, po o le manuia po o le malaia. Toe fai mai ma le upu a le Atua i tua, a ia filifili outou i le a? Manuia. Vaai le moomooga o le Atua o lo o i ai i luga o ona tagata. Vaai ai i le agaga o le Atua ma lona, ma lona manaoga o lo o taoto i luga o tagata. Filifili le manuia. E ui lava ina ua aumai le filifiliga saoloto ia te i tatou, ae ao ona tatou filifili i mea tatou te manuia ai, ma o tatou filifili i le mea e tatou te o ai i le ola e faavavau, mo tatou filifili i mea e faapena ona manuia ai o tatou savaliga ma mea tatou te o agai ai. Aleluia. Amene. E pei la ona fai mai ai le, ia, ia, le tatou mataupu i le taeao lenei, e faaolaina le tagata pe a faatuatua ia Iesu Keriso ma talia o ia i lona loto. Le Roma 10 fuaiupu 10. Mai ona afio mai lea o le Agaga Paia ma afio i totonu o lona agaga. Aleluia. E ao ona toe faamanatu ia te oe, i le tusa Ioane lona mataupu muamua lona fuaiupu 12. O lo o talanoa ai Ioane, Ioane Baptiso, Ioane Evangelia. O lo o faapea Ioane, a o i latou uma o e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia, e ui aga fai soo lenei mau ae tatau lava ona toe fai pea. Aleluia. Amene. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na avatu ai lea manuia ia taua latou a fanau a le Atua. Fai mai la ia lea, e le o le loto, e le o le tino, e le o le manao, a o le Atua lava. E ao la ona ou faapea atu ia te oe i le taeao lenei, o le faaolataga ma le faa, ma le, ma le sauniga e Iesu o le faaolataga atoatoa na ia tapenaina mo le lalolagi, e alofa le Atua i tagata uma o le lalolagi, ae le o fanau uma a le Atua lea i le lalolagi. Amene. E pei se afea, e faafefea faafefea ona ou fai atu le fuaiupu lea? Ona o le a e faitau lelei, fai mai, a o i latou o e na talia. Tele la tagata o le lalolagi e alofa i ai le Atua, ae latou te le taliaina le Atua. E tele o tagata o le lalolagi sa fai ai e le Atua le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. Peitai, o le toatele foi o tagata, latou te le faatuatuaina le suafa o Iesu. Aleluia. Ae afai la ua e talia Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua, ua tatou talia ai le faaolataga lea, ua taua ai oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Aleluia. Ua taua ai tatou ua fanau a le Atua, mafua i se a? Ona ua tatou faatuatuaina le na maliu. Ua tatou faatuatuaina le alo o le Atua o le na foaina i le lalolagi, na ia faia ai le laveai ma le togiola, ina ia saofaga ai tatou i le manuia ma le ola e faavavau ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. A o le faaolataga ia ua uma ona saunia e le Atua mo le lalolagi atoa. O ai la le tagata e le i talia Iesu, e tatau la ona faatuatua ma talitonu i le maliu lea o Keriso, ma ia talia ai le faaolataga lea, e tatala la lona loto e ala i lana filifiliga ona faaulufale lea o Iesu ia te ia. Amene. Aleluia. Aisea? E leai se isi o tatou ala i le lagi. O le tatou ala lea i Malo po o le tatou ala lea i le lagi o ai? O Iesu, o ia o le faitotoa. Amene. O ai lava le tagata e le talitonu i le faaolataga nei, e ui uma lava i le faitotoa lea. A faapea la e te le i taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua, sorry. Aua e leai se isi faitotoa tatou te o ai i le lagi. E a faapea foi ke oso mai se isi faitotoa ese, o le a? O le gaoi ma le faumea. Amene. Ae na le tasi lava le faitotoa lea tatou te ui ai, ua na o Iesu o ia o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui la i le faitotoa lea. Amene. O le a le uiga o le ui? Talia. Talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola. Talia Iesu o ia o le ala, o ia o le upu, o ia o le moni. Amene. A lea e molimau ai ai Ioane Evangelia, sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi o ia o le upu. Ae molimau Ioane Aposetolo, fai mai, sa matou tagotago i la le loutou o le ola. Sa mafuta ma, ma, ma Iesu. Sa mafuta le ausoo ma Iesu i na ona po a o i ai Iesu i lana talaiga po o lana galuega faamisionare. Aleluia. Lea la e fai mai ai le tatou faamalosi i le taeao lenei, pei o le augani a le aposetolo i le Ekalesia i Tesalonia. O lea foi la ua aumai se faamalosi mo oe, o oe o le Ekalesia a le Atua. Aleluia. Tatou te le tau tulia Ekalesia ia tatou te lolotu ai. A o oe, o oe o le Ekalesia, o oe tonu lava lea e manao i ai le Atua. Aisea? Ona o oe o le Agaga, o lo o nofo le Agaga o le Atua i totonu ia te i tatou. Amene. O oe la o le Ekalesia lea e manao i ai le Atua. Amene. Aleluia. Ma ia taua e Paulo o le tagata i totonu o le inner man. O uiga, o le agaga o le Atua o lo o totonu ia te i tatou, o le agaga moni na, po o le oe moni na, o au moni lena o le a? O le spirit, o le agaga. Aua a ave le agaga o le Atua, pe ave le agaga i le na aumai ai le agaga, tatou te le toe feola. Amene. Taulia foi le tusa foi a Paulo lea e faapea mai a oo i le aso o le faamasinoga e toe tutū ai tagata amiotonu, toe tutū ai foi ma tagata amioleaga. Aisea? Ua toe aumai e le Atua agaga o tagata ia na ave ma aumai ma toe. Amene. Aleluia. Amene. E toe foaiina mai e le Atua i le aso lea o le faamasinoga ma le aso o le gataaga agaga o tagata ua feoti, e toe tutū ai. Mai o e la na amiotonu e tutū i le ola e faavavau, a o e na amioleaga e toe tutū i fea? I le malaia. Aleluia. Amene. Ua tatou vaai la i ai. Ua tatou tilotilo la i ai i vaega ia. Amene. Aleluia. Ae fai mai, e faaolaina le tagata pe a faatuatua iā Iesu Keriso ma talia o ia i lona loto. Aleluia. Ona afio mai lea o le Agaga Paia ma, ma, ma ona afio mai lea o le Agaga Paia ma afio i totonu o lona agaga. Aleluia. Lona uiga, e ao ona i ai se tatou mafutaga vavalalata ma le Agaga o le Atua. Aua a leai se tatou mafutaga vavalalata ma le Agaga o le Atua, e le iloa e tatou po o a mea la e faaali mai e le Atua. Aisea? Ua tapogi o tatou faitotoa ma le tatou mafutaga ma le Agaga o le Atua. Aleluia. A o le mea lena o lo o moomoo i ai le aposetolo, po o lagona na o lo o aumai e le aposetolo, ina ia, ina ia atoatoa ona faapaiaina i tatou. Pe ia atoatoa ona faapaiaina o outou ma tatou e le Atua e ona le manuia, ia tausi lava lo outou agaga atoa uma. Moomia le tausi o le agaga, a faapea e tausi le tino, tatau foi ona tausi le agaga. Amene. Tausi faalelei le agaga ia matua le agaga. Amene. Aleluia. Ia malosi le agaga. Aleluia. Ia toa le agaga, aua a oo mai la taimi fita ma taimi faigata o le soifuaga ma le olaga lea ua tatou vaavaai atu nei ai, e le mafai e le tino lea ona tatali mea ia. Amene. Aleluia. Ae a, ae a fa, ae a fesootai o tatou agaga ma le agaga o le Atua, e faailoa mai lava e le Atua mea i lea taimi ma lea taimi. Amene. E fesootai mai lava le agaga o le Atua i o tatou agaga ma faailoa mai ai le mea o le a oo mai i lea taimi, ma lea vaitaimi, ma lea vaitau, ma lea augatupulaga, ma lea augatupulaga. Mafua mai fea? O la e lelei le tatou fesootaiga ma le agaga o le Atua, e ala i le a? Fafaga le agaga i ola. Amene. Faafefea ona fafaga le agaga? E le fafaga le agaga i se mea aano. Pe fafaga le agaga i se fasi mamoe lea e fiafia ai le tino. E fafaga le agaga i le upu a le Atua. E faatumuina le agaga i le upu ma le afioga a le Atua. Aleluia. Amene. Amen. O le isi la vaega lea e pei ona faailoa atu i le taeao lenei, e ao lava ona tatou talatalanoa ai, lea ua tatou talatalanoa i le agaga. O le agaga e moomia le faatumuina o le agaga e ala i le fesoasoani a le agaga o le Atua i o tatou tagata. Lua, o le loto. O le loto lava lea e mafua mai ai lava mea uma. Aua tatou o foi i le Tusi a le Faataoto o lo o faapea mai ai, Ia sili ona leoleoina lou loto nai lo le leoleoina o mea uma. O le a le fia miliona o au tupe na i ai? Ma le tele o lou tamaoaiga ma mea uma ua faamanuia ai le Atua ia te i tatou. Ae a le leoleoina lou loto ia lelei lou loto ma mea e fai, aoga o i lava e sau ai mea lelei ma mea faalelelei. Aua a lelei o tatou loto, e lelei foi mea tatou te faia. Ae a faaletonu o tatou loto, ia na o mea faaletonu foi lava mea e fai e tatou. Ae pei o le aumai le Afioga a le Atua. Mai, o le loto, o le tafa lea po o le malae o taua. O le vaega lea o le tagata e fai ai au filifiliga, ioe. O le loto e fai ai au filifiliga. Amen. Aleluia. O le mea lea e taua ai tele le toe fuataina pe faafouina o le loto i le upu a le Atua. E moomia le toe faafouina o tatou loto i le upu a le Atua. Amene. E moomia. E moomia le toe, e moomia o tatou loto ona faafouina le upu a le Atua. E moomia la na e le gata ina ia fafaga le agaga ia ola, a ia faafouina o tatou loto le upu a le Atua. Amene. Ona o le loto lava lea e tupu ai lava le feeseeseaiga, o le loto lava lea e le faamaualalo, o le loto lava lea e faamaualuga, o le loto lava lea e matua fia malosi i le tele o taimi. Amene. Aua foi e le, koe ngā mea foi lele ke vaai atu loa foi ua, ia, amata foi lea na siisii i luga lou loto. Ae lo ave le faaamuia a le Atua i le tagata, o e alofa, ave le faaamuia a Iesu, mataulia le lauga a Iesu lea na fai i luga o le mauga. Amuia e loto maua lalo, auā latou te a iloa atu le Atua. Amene. Ia maulalo lou loto. Amene. Faamaulalo o tatou loto. Tiga e faalogo atu o la e fai mai le agaga o le Atua ia te oe, se faamaulalo ia. Amene. Faamaulalo ia lou loto. A la e lava e te le faalogo lava, tatou te le faalogo lava i le upu lea e fai mai ma le musumusuga la e aumai. Amene. Ia o le fesili la e tulai mai, a faamaualuga faamaualuga nei la o tatou loto, tatou o e fai le mea lea tatou te mananao ai e ala i o tatou loto, ae tupu mai la se faalavelave pe oti le tagata, o le a la le mea e fai? E i ai le taimi e sau ai Satani e matua uga'i lou loto ia alu i luga. Amene. Na e faasagatau loa lea i le tagata o la ua e manao e fai, fai le taua. Aleluia. A la e fai mai le agaga o le Atua, faamaulalo. Faamaulalo o tatou loto. O le mea na, tuu i le Atua e tio le Atua ma le tagata, ae faamaulalo lou loto. Amene. E pei la lea na ta talatalanoa mai ai le aposetolo i le taeao lenei. E le, e le gata o le agaga, a o le loto. Amene. Fai mai, o le mea lea e taua ai tele le toe fuataina pe o le toe faafouina o le loto o le tagata i le upu a le Atua. Amene. Aleluia. E tolu la vaega, e tolu la vaega o le loto. Amene. Fai mai, o le mafaufau, o le loto faitalia ma le faalogona. Amene. O le mafaufau e aofia ai le poto aoaoina ma manatunatuga. Mai, e moomia e le mafaufau, po o le loto le toe fuataina i le finagalo o le Atua, Roma 12 fuaiupu e 2. Aleluia. Amene. Fai mai, ia toe, ia toe fuataina o outou manatu. Ah, aleluia. Le Roma e, Roma 12. Aleluia. A i lau Tusi Paia ngā kango e suega e tuu mai ngā le i lunga i faamolemole. Amene. O le Roma e 2, fuaiupu e 10 le, Roma e, Roma 12. Roma 12. Aleluia. Galuega Roma, Roma 12 fuaiupu e 2. Amen. O lo o faapea mai ai, Roma 12 fuaiupu e 2. Aleluia. A ua foi tō te amio faatasi ma lenei lalolagi. Ae peitai, ia liliuina le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Aleluia. Amene. O le loto. O le loto faigata lea e, o isi lava tagata e feoti lava ona o le, o le loto le, le faamagalo, o le loto fia tauimasui. Aleluia. O le loto le fia toilalo. E le manao e toilalo i se mea. Amene. A lea pei ona e faafofoga mai i le taeao lenei e ala i le faamalosi a le Aposetolo Paulo i le tatou mataupu. Mai, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia. Ia tausia lava outou agaga atoa uma i le ma le lotu, atoa ma le tino, ia le mataulegaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O vaega taua la ia o le soifuaga o le olaga o le tagata, ma o vaega ia e pei ona e faafofoga mai, e ao ona tatou tapena, tapena i mea ia, sauni i mea ia. Aisea? Ona o lea mai le apoapoaiga po o le faamalosi o le aposetolo, ia oo le aso e afio mai ai le Alii, ia aua ne i tauleagaina i tatou pe aua ne i matauleagaina i tatou. E le gata ina ia, ina ia tausia o tatou agaga i le upu a le Atua, Amene, a ia toe fuataina o tatou loto, toe liliu o tatou loto, toe liuliu se tofa ma se faautautaga i lau susuga. Amene. Ina ia, ina ia tatou faia le mea o lo o finagalo i ai le Atua ma le mea o lo o faa o lo o manao i ai le Atua mo i tatou. Aleluia. O isi la ia vaega e pei ona ou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei, ma ou talatalanoa atu ia te oe, ona o vaega e pito sili ona taua o le soifua ma le olaga o le tagata e tapena agai i ai. E aua e le aoga foi lo tatou o tele i nisi o mea, a o lo o totonu ai o le tatou lotoifale ma lo oe foi tagata, e tatau ona sauni ma tapenaina i tatou i vaega ia. Aleluia. O le isi vaega foi mai o lea, o le toe fuataina o le loto po o le mafaufau, e faatino lea i auala nei. E ao la ona, o auala la ia e tatau ona, ona e mafaufau i ai, ia ma tatou mafaufau i ai. E ao la ona toe fuataina o tatou loto ma o tatou mafaufau, e faatinoina la i vaega nei pei o lea la ou talanoa atu ia te oe. Muamua, ia faataeleina lou mafaufau i le vai, po o le Agaga Paia atoa ma le upu a le Atua. Amene. E moomia. Aleluia. O tatou mafaufau nei, oe, se o, o, o tatou loto, a, e le gata o tatou loto o tatou mafaufau. Ia, aua o le mafaufau lea e, e tusa e tosiga o maka, ia, sau lea o, o, le, o mea ia e aumai o maka pa i lou mafaufau. Fesootai mai loa le mafaufau i le loto, fai loa ma le filifiliga a le loto. Amene. A sau la le mafaufau, o ia sau la amata talanoa atu le mafaufau, faapea mai le mafaufau, o ia ua lelei, lea la tatou o i le mea na e te. E fesootai mai loa la le mafaufau i le loto ae fai mai loa le loto, ia leai, e le mafai ona tatou o i o. O le filifiliga la lena a le loto e fai. Amene. Aua e tosiga o maka, aumai e faatosiga pe aumai e maka le feau, tuu le mafaufau. Mafaufau loa, fesootai le loto, le loto loa, fai le filifiliga, fesootai loa le loto i vae, laa loa. Amene. O vaega la ia e pei ona ou talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei, e ao lava ona, ona faapaiaina i tatou i vaega uma nei. Amene. Aleluia. Aua lea fai mai, o le toe fuataina o le loto po o le toe fuataina o le mafaufau, e faatinoina lea i auala nei. Muamua, e tatau lava ona faateleina pe faataeleina lou mafaufau po o tatou mafaufau i le vai. E faasino lea i le a? I le Agaga Paia atoa ma le upu a le Atua. Efeso e 5, fuaiupu e 26. Amene. Lua, mafaufau i le upu a le Atua ma gaua'i e fai. Amene. Lona uiga, e ao ona tatou mafaufau, o a nisi mea ua e mafaufau i ai? Amene. Ua lava ia ngā mea e ke mafaufau i ai. Amene. Aleluia. O a ni mafaufauga o e mafaufau i ai? O a ni mafaufauga o tatou mafaufau i ai? Tatou mafaufau i le upu a le Atua. A le upu ia, fai mai ia, ia, ia Tavita, tusi ia Tavita, mai e mafaufau i le upu a le Atua i le ao atoa ma le pō. Aleluia. E ao ona tatou mafaufau i le upu a le Atua. Tatou mafaufau i le upu a le Atua i le ao atoa ma le pō. Aleluia. Amene. Tatou mafaufau ai ina. Tago la e aumai le upu na a le Atua e tuu i lou mafaufau. Pe te tago e picture mai le upu na a le Atua e tuu i o tatou loto. Ao. Ua siku e le paleni ia. Amene. Ae a tatou mafaufau la ni mea Ni mea le talafeagai, e te ala ea, e le o seki a lou mafaufau. Aisea? Ona foi o le mafaufau lea ua e faatagaina e sau ai. O le isi lea mea e matuai taalo mai ai le tiapolo ia tatou, o le a? O tatou mafaufau. O le maka, o le malae taalo lea a le fili, a le tiapolo. Ua agaga sau a le tiapolo, togi mai mea i lou mafaufau e ioe. Pe a faapea, pe a faapea e le tonu a tatou filifiliga. O le isi la tagata po o isi o tatou, e matua vave lava ona ioe le mafaufau i le mea la e sau le tiapolo e aumai. A o le mea na e aumai, o le mea e oti ma fago ai tatou. O le mea tatou te le oo ai i le ola e faavavau, a o le mea e fago ai tatou. Amene. E tiga la ona faalogo atu le mafaufau i le mea e le talafeagai, a ua ioe lava i ai le loto, ua ioe i ai le filifiliga, filifiliga o le loto. O isi la ia auala po o isi ia mea e tatau ona tatou faaeteete i ai, aua o isi ia vaega e tatau ona tatou faatinoina, muamua, e le gata ina ia faataeleina lou mafaufau, po o tatou mafaufau i le vai, po o le Agaga Paia atoa ma le upu. Tatou faatagaina le Agaga Paia o le Atua e afio mai iā tatou. Ona aumai lea e le Agaga Paia o mafaufauga lelei, o mafaufauga manaia, o mafaufauga matua eia. Amene. E le aumaia e le Agaga Paia ni mea le lelei. O mea na e tauai mai e le tiapolo i o tatou mafaufauga ma o tatou loto, o mea tatou te feoti ai, ma mea tatou te fano ai. Ae a faatagaina o tatou mafaufauga ma faatagaina o tatou mafaufau e talia o tatou loto e ala i le tatou filifiliga upu e fetalai mai ai le Agaga Paia ma fesootai mai ia tatou, o mea na e ola ai tatou. O mea na e malolosi ai tatou. O mea na e toe faatupulaia ai lou malosi ma lou malosi. Aleluia. Lua, fai mai ia, mafaufau i le upu a le Atua i le ao atoa ma le po. Amene. E te le tau fai atu. Tuu ia nisi mea o lo o faapena ona tatou mafaufau i ai. Tuu i le Atua na mea. A ia tatou mafaufau i le upu a le Atua e le gata e piola ai lou ola faakerisiano. E lifi ai i luga i tatou e ala i le upu a le Atua, ae toe fesoasoani ai foi le Atua i o tatou lagona ma o tatou manatu. Amene. Tolu, fai mai a, mafaufau i mea ua moni. Mafaufau i mea ua moni. O a mea ua moni? Mafaufau i le maliu o Iesu. Mafaufau i le faaolataga na tapenaina e Iesu. O mea moni mea na. Amene. Mafaufau i le Alo o le Atua na auina mai. Mafaufau i le Atua o Ia o le Tama e faapena ona Ia alofa mai. Aleluia. Le gata i lena fai mai ia, mafaufau i mea ua moni, o mea ua tauleleia. O a mea tauleleia? A mea tauleleia ia na faia e Iesu, faamalolo le mai, faamalolo le tauaso, faatu le tagata oti. Amene. O mea tauleleia na. Aleluia. Ia tauleleia oe i totonu o le galuega a le Atua. Ia tauleleia i tatou i luma o tagata. Amene. O a ni mea lelei na tatou faia, ia faailoa atu ai le, lea, ia faailoa atu ai le Atua lea tatou te auauna i ai. Amene. Aua a tauleleia i tatou e ala i le galuega a le Atua, ona viia lea o le suafa o Iesu ae le viia tatou. Amene. E le gata ina tauleleia, a o mea ua tonu, ia tonu mea tatou te faia. Amene. Le isi vaega e le gata ina tonu, o mea mamā, o mea matagofie, ma mea logoleleia. O mea ia, o mea ia e aumai e le Atua. O mea ia e aumai e le Atua i lou mafaufau. Ae tatou mafaufau la ia i mea ia, e malosi, e faatupu malosi. Amene. Le a foi le vevesi mai o le lalolagi ma mea ia e tulai mai, ae a tatou mafaufau i mea ia e moni, o mea moni, mea tauleleia, o mea tonu, o mea mamā, matagofie ma logoleleia, ke faalogo atu ua toe faaopoopo le isi malosi i luga o le isi malosi. Aleluia. Amene. Aleluia. Pei a tatou te o lava i le fima o le tatou mataupu i le taeao lenei, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia, ia tausia lava outou agaga atoa uma i le ma le loto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Aleluia. Le gata la fai mai e te mafaufau i mea ia, fa, olioli e le aunoa. Ona o le isi fua lea o le Agaga Paia o le Atua o le a? Olioli. Rejoice in the Lord. Olioli. Aua e eseese le olioli ma le fiafia. Aua a e ala i le taeao ke vaai atu o la ua la mai na e fiafia lea. Ae a e ala ifo i le isi taeao ua timu na e le fiafia lea. A o le olioli, pe timu, pe la, pe laufie, po o le a le ituaiga tau, o le a le ituaiga vaitaimi e te olioli ai. Aisea? O le fua o le Agaga Paia. Olioli. Tatou olioli i le Alii. Amene. Tatou olioli i le Alii. Ua tele foi nisi tagata ua tau mou le olioli i le Alii. Aua. A le fai mai le aposetolo o Paulo, ia olioli i le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli i le Alii. Olioli i le Alii. Mafua i se a? Leaga e le o se agaga lea o tatou e ola ai. E tatau ona tatou olioli i le Atua. E le gata ua aumai e le Atua Lona Agaga i totonu ia te i tatou. Ua aumai e le Atua le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. Ua faamanuia mai le Atua e ala i le malosi ua foaina. Ua foai mai e le Atua le tamaoaiga ma mea uma lea ua tatou sapi ai i le lalolagi lenei. E le o se tatou malosi. Amene. Aua e pei ona ou fai atu ia te oe i le amataga o le tatou polokalame, e a aveese e le Atua le manava lea, aveese e le Atua le agaga ola lea i totonu o tatou, ia ona leai lava lea o se tatou mea e fai pe leai se tatou malosi e toe faafoi mai ai le malosi. Amene. Ae ao ona tatou olioli i le Atua. Aua tatou te fuaina mea a le Atua i mea o lo o tutupu i le lalolagi lenei. Aleluia. Aleluia. Tatou te oo lava tatou te fiafia i le Atua ma o tatou olioli i le Atua, aisea? E toe faaopoopo ai e le Atua le isi manuia, toe faaopoopo ai e le Atua le isi malosi, toe faaopoopo ai e le Atua isi faamanuiaga i luga ia te i tatou. Aleluia! Olioli i le Atua e le aunoa, pei e faamalosi e le Aposetolo. O le isi vaega fai mai, tatalo. Tatalo, e le aunoa. O le isi lea vaega pito sili ia ona taua le, le tatou polokalame, o le tatalo. E i ai foi isi kerisiano e, e kerisiano, ae le tatalo. Amene. Ona e olua mea ia, tatalo, anapogi, a, amene. Ma ma le isi mea na e soo ai mea tolu a, aleluia, tatalo ma anapogi. Amen. E moomia la le tatou tatalo i le Atua i aso uma. Aisea? O le tatou telefoni lea i le Atua. E moi lava o la e silafia mai e le Atua, a o la e fia faafofoga lava le Atua i sou leo. Amene. Aleluia. Tatalo, anapogi. O i e tali mai ai le Atua ia te i tatou. Tatou tauga tatalo. Amene. Tatalo. Ia faapea foi e tautulia i le falesa sau tatalo po so se mea e te fealuai ai, e te fealuai lava a la e fesootai lava o tatou loto o i o tatou agaga i le agaga o le Atua. O lau tatalo lena la e fai. Amene. Ke alu i lau taavale, tatalo. Ke alu ke faatau, tatalo. Tatalo savali atu ai lava. Amene. Claim atu ai ma na mea e ke savali atu ai. Amene. Aleluia. Le gata la o le tatalo, ae fai mai, ola i se olaga, amene. Aleluia. Mai ia maua le agaga faafetai. O le agaga faafetai. O le toatele foi lava lenei taimi, ma lenei vaitau, pe ua leai se agaga faafetai. Na ona avatu lava alu loa ua leai se faafetai. A o le mea pito sili lena ona taua o le a? O le faafetai. O le a se mea ua avatu e se tagata ia te oe, e ao lava ona e a? Faafetai. Amene. E ao lava ona ave sau faafetai. Tau foi ona tatou faafetai i le Atua. O le Atua e ona le malosi, o le Atua e ona mea uma, o le Atua e ona faamanuiaga nei ua tatou aeae ai. Aleluia. E ao lava ona tatou faafetaia le Atua i mea uma. Fai mai le, le, le mai Peteu, tusa Peteu, ma ia faafetaia lo tatou Alii o Iesu Keriso, o mai ia faafetaia le Atua, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia te i tatou. Ah. Amene. Allah. Ea, e sao. Ia, e sao. E ao ona tatou faafetaia le Atua, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia te i tatou i mea uma. Mea uma, o a mea uma ua tatou maua, e le mai iā tatou, ae mai le Atua. E mai le Atua. Aleluia. E pei ona ou faasoa ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. Amene. E le gata o le e le gata o le, o le, o le faataeleina o tatou mafaufau i le Agaga Paia po o le vai o le ola, lua, mafaufau i le upu a le Atua, tolu, mafaufau i mea ua moni ma tauleleia, o mea mamā, matagofie ma logoleleia, fa, olioli e le aunoa. Oli le Atua. O a mea tulai mai, lea ua e vaai atu foi ua vevesi mai nei mau mea ua tulai mai i le lalolagi, olioli lava oe i le Alii. Amene. Olioli lava tatou i le Atua. A tatou olioli i le Atua, e faaolioliina foi tatou e le Atua. Amene. Aleluia. O a la mea e vevesi mai ma mea o lo o mai i le taimi nei, ae a tumau lava lo tatou olioli i le Atua, e faaolioliina foi tatou e le Atua. Amene. Aleluia. Se vaega fai mai, ia maua le agaga faafetai mai, talia le filemu mai le Atua. Ala le manaia. Mai le filemu a le Atua e filemu ai o tatou loto. Tatou te fia sui e le lalolagi le se filemu, e matuai leai ma se filemu o toe maua e le lalolagi i le taimi lenei. Aleluia. Ua na o vevesi lava mea ia e te tilotilo atu i ai ma mea ia ua agai mai. Ae a i ai le filemu o le Atua i lou loto ma o tatou loto, matua seki lava. E mai lava le peace a le Atua ia tatou, leai lava la ma se mea gase pe a tatou maua le filemu o le Atua. Aleluia. Amene. Fai mai, tautino lou tulaga po o mea ua, ua e maua ma mea e te mafaia ona o Keriso. O a tulaga ua tatou i ai? O le a foi lo tatou valaauina e ala i le galuega ma le tofiga a le Atua i so o se matata ma so o se galuega o tofia ai tatou e le Atua, e ao ona ou faapea atu ia te oe, o mea e te mafaia ona o Keriso. E leai so tatou malosi, e leai so tatou poto, e leai so tatou atamai. Ae fai mai, e tatau ona tautino, e tatau ona tautino lou tulaga po o lou tulaga, o mea ua maua po o mea ua tatou maua, ma mea e te mafaia ona o Keriso. Amene. Fai mai le Aposetolo Paulo, o te mafaia mea uma i le faatasi mai o ai? O Keriso ia te au. Aleluia. A fai mai foi i le Afioga a le Atua, o i tatou o mea e le atoatoa. A o i ai le atoa ai mea. O le a la le mea ua le atoa? E afio mai o ia na te faaatoa le mea ua le atoa. Tatou o tagata e i ai taimi tatou te le atoatoa ai. O tatou o tagata e i ai taimi tatou te vaivai ai mo tatou faaletonu ai. E tatou te faamoemoe i le Atua o ia e atoatoa ai mea uma. Na te afio mai na te faaatoatoaina i tatou ua le atoatoa. O lona alofa tunoa na po o lona agalelei faasafua lena mo i tatou, ua mafai ai ona faamanuia le Atua ia te oe i so o se galuega ma so o se matata, o a uma mea ua tofia ai tatou, e le o i tatou, a o le Atua. Aleluia. Amene. Amen. Aleluia. Fai mai, o le loto po o le mafaufau ua puleaina e Keriso. O le loto la ma le mafaufau o le tagata ua puleaina e Keriso. Faafetai. Talofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Tito Luaiva, malo lava, faafetai le mafuta mai. O lea la ua oo le tatou faasoa i le loto, pei ona tatou talanoa i le agaga, ia lea ua tatou oo i le, i le loto po o le mafaufau. A o vaega la ia e ao ona tatou faatagaina ai, aleluia, le puleaina e Keriso o tatou loto. Aumai Keriso e pule i o tatou loto, pe aumai Keriso e pule i o tatou mafaufau. Amene. Vaega muamua, fai mai, na te faatoilaloina manatu uma ia anaana pe usitai ia Keriso. Aleluia. Amene. Manaia. A. 2 Korinito mataupu 10 fuaiupu e 4 agai i le 5. Amene. Mai na te faatoilaloina manatu. O le loto la lea. Amene. Mai na te faatoilaloina manatu. Faatoilaloina la tatou manatu uma. Ia anaana i tatou, pe usitai i tatou i le mea la e manao ai ai Keriso. Aleluia. E tatau lava la ona tatou usitai pe tatau ona gaua'i o tatou loto, ma faapena ona gaua'i o tatou mafaufau i le mea o la e finagalo ai Keriso. O le a le mea la e finagalo ai Keriso? Ia manuia i tatou. Amene. Lua, mai e loto mamā, e le faatagaina se mea e faaleaga pe afaina ai lona loto. Mataio e 5 fuaiupu e 8. Amene. Aleluia. Ka le manaia. Ia mamā o tatou loto. Ia le taimi e palapala ai o tatou loto. Oh. Pe ke fai mai a oe le faifeau, pe ke fai mai foi le tiakono ma le tiakono toeaina. E i ai lava le taimi e oo ai le tama ia tatou. Amene. Aleluia. Ae ao lava ona tatou o pea i le upu a le Atua mai, ia loto mamā, e le faatagaina se mea faaleaga. Ioe, ia mamā o tatou loto, aua ne i tatou faatagaina se mea e faaleagaina ai o tatou loto, pe afaina ai o tatou loto. Aleluia. Tolu, mai e au faatasi pe galulue faatasi ma le Agaga Paia. Cooperate with the Holy Spirit. Lona uiga, e moomia lo tatou auai faatasi, o tatou loto mo tatou mafaufau, ina ia galulue faatasi tatou ma le a? Ma le Agaga Paia. Ia afio mai le Agaga Paia e fai ma e fai e fai e fai le Agaga Paia ma lead pe fai le Agaga Paia ma taitai o le loto ma le mafaufau e galulue faatasi la. Amene. Fai mai e au faatasi pe galulue faatasi ma le Agaga Paia. Ua iloa le faamoemoe o lana valaau ona ua faapupulaina mata o tatou loto. Fai mai ai mata o tatou loto. Efeso muamua fuaiupu 17 18. Tusi ia o lea ou te, lea ou te falaua atu ai taga faamaulalo ona e alu lea e toe suesue i ai. Amene. Fai mai, ua iloa le faamoemoe o lana valaau mai. Ua iloa e oe le faamoemoe. Ua iloa e tatou le faamoemoe o le valaau mai. Amene. Ona ua, ona ua faapupulaina mata o tatou loto. O le a la le faamoemoe ma le valaauina o oe, ma le valaauina o au? Ona ua, ua faapupulaina mata o tatou loto e le Agaga Paia. Amene. Ioe, sao lelei. Amene. Le upu lea a Tavita, mai le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au. Amene. Faamagalo mai au le tagata agasala. Amene. E sao lelei. O le augani lea a Tavita, aisea? Ua iloa lelei e Tavita, a afio ese le Agaga Paia o le Atua, empty. Aleluia. O le a le mea lea na tupu ia, le a le mea lea na tupu i le tama lea na fai ma Naseri ia Israel? Samasoni. Amene. Na le iloa e Samasoni le taimi na afio ese ai le mamalu o le Atua mai ia na te le iloa. Aleluia. Ua te i tu atu i luga toe lulu atu le malosi e sau, ua leai se mea. Aisea? Le faalogo, le usitai, le alu i le taitaiga a le Agaga Paia. Amene. Aleluia. Alu ese, ua afio ese le Agaga Paia o le Atua mai ia Samasoni, tulai mai Saulo o ia o le tupu muamua o Isaraelu. O le a le mea na tupu ai? Na alu ese foi le Agaga Paia o le Atua, na te le iloa foi ua alu ese. E moi ana tupu i le taimi na, o la ua tupu, ae ua na le iloa ua afio ese le mamalu o le Atua. Amene. E ao la ia te i tatou ona tatou faatauaina i o tatou loto ma o tatou mafaufau le mafutaga vavalalata ma le Agaga Paia o le Atua. Ae vaai i le manaia le mea na sulu ai Tavita. Aleluia. Na iloa lelei e Tavita e le ola i tagata. Amen. Lea na ia tagi ai i le Atua, iloa lelei e Tavita o le Atua o le mapusaga, o le Atua o le laveai, o le a le faaletonu o le tagata. Ae a oo le taimi e foi atu ai ma lona loto salamo ma lona loto faamaulalo i le Atua, sole, e tago mai le Atua fusi oe. Amene. A lea ua fai mai ai le Tavita, le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au. Fai mai le upu a Tavita, ma aua ne i afio ese lou Agaga Paia mai luga ia te au. Aisea? Aua a afio ese le Agaga Paia, ua le iloa le faaaliga. Afio ese le Agaga Paia, ua le iloa le vaai. Afio ese le Agaga Paia, ua le iloa le a? Ua le iloa le, ua le iloa le vision. Amene. Aleluia. E ao ona faamaulalo o tatou loto i le Atua. Amen. E faalogo ma usitai i le upu a le Atua. O le a le upu a le Atua ua aumai e taitaiina ai tatou? Mulimuli i ina. Amene. Aleluia. A le upu a le Atua? A faapea foi mai le upu, e leai se tofotofoga e aumai e le Atua tatou te le lavatia ona tauave. E fua mai lava e le Atua le malosi ua i ai tatou, ma le tofotofoga e aumai e le Atua e tofotofo ai le malosi lea ua ia te oe ma au. E a le taimi ina ua ua a o i ai Paulo i lana talaiga faamisionare. Ina ua faalogo atu Paulo ua tau ina ua tau ina mamafa le talaiga, lea na ole ai loa Paulo i le Atua. Ae fai mai le Atua, ua lava lou alofa tunoa e avatu e fesoasoani ia te oe. E silafia lelei e le Atua le malosi ua i ai tatou, ma le tofotofoga e tatau ona tuu mai ia tatou e tofotofoina ai le ituaiga malosi o le faatuatua ma le ituaiga malosi o le kerisiano lea ua i ai tatou. E le aumaia foi e le Atua se tofotofoga e sili atu nai lo le mea lea ua i ai tatou, le malosi lea ua i ai tatou. Ae aumai e le Atua le tofotofoga tatou te lavatia ona tauave. Aleluia. Amene. O le isi vaega fai mai, e mafaufau tonu ma le faautauta. Ioe. Ke mafaufau, tatou te mafaufau lelei, mafaufau tonu ma ia faautauta lelei le mea tatou te mafaufau i ai. Amene. Aleluia. Aleluia. Mai e loto atu i mea a le agaga. Ia tuu tatou loto i mea la e manao mai ai le Atua. O mea na tatou te manuia ai. Ae ua le gagau o tatou loto i tuiga gau o le lalolagi. Aua foi ne i maumau o tatou loto i mea o le lalolagi. Tele isi tagata kerisiano ua toe foi i tua. Ua maumau. Amene. Ua maumau. Mafua mai fea? Ua le loto atu i mea a le agaga a ua loto i mea a le tino. E oti lava la le isi tagata, o la e a i mea a le tino. E oti lava le isi tagata, na te le i talia lava le faaolataga. Feoti lava la isi tagata, latou te le i taliaina lava Iesu e fai ma Alii ma Faaola i le soifua mo le tatou ola. Amene. Pela atu i lau susuga i le faiaoga Ulale Gafoitoa Ulale, soifua manuia, malo foi mafuta mai, faafetai foi mo le tatou polokalame i luga o le tatou TV. Faamanuia le Atua. Ae pei ua tatou oo mai i le tatou mataupu i le taeao lenei, o le loto lea tatou te faasoa ma tatou talanoa i ai, e loto atu i mea a le agaga. Ui, e tatau ona tatou loto i mea a le agaga. A faapea e tuua tatou loto i mea le aoga o le lalolagi nei, ave uma i ai lo tatou malosi, ave uma i ai lo tatou ola. Amene. E faapefea la mea le Atua? E le faapena e ala ona tuu atu o tatou loto tatou te faatinoina ai le finagalo ma le feau a le Atua lea ua tuu mai ia te i tatou. Aisea? E le mai le lalolagi lo tatou manuia. E le mai le lalolagi lo tatou ola, o lo o uu e le Atua o tatou ola. Amene. O lo o i aao o le Atua lou soifua ma lou ola. Pei ona faamalosi atu foi le upu a le Atua i lenei taeao. Amene. Aua e pei lava o lea na fai mai le Failauga 12, fuaiupu e 7. E toe foi atu le lefulefu po o le tino lea tatou te tino ai i le taimi lenei i le eleele e pei ona i ai, o ia, ma toe foi atu le agaga i le Atua, o le na foaina mai ai. Amene. Ia, o le mea la lena e tatau ona tatou vaavaai ai ma tatou faaeteete i ai. A ua e sau loa i le Atua, sau loa. Amene. A ua e sau loa i le faaolataga, sau loa. Aua te toe alu, aua te toe alu i oma e toe foi i tua. Amene. Aua te toe sau i luma, alu i tua, sau i totonu, alu i tua. Na o lou toe me'e atu lava i tua. Te koloa oe le tiapolo. Ioe, o le a le tutu ma le tiapolo i le faitotoa o lou fale? La e matuai maka lelei tatou i le tama lena. O le taimi a tatou te toe o le taimi a tatou te toe sidestep ai i tua ma tatou toe o i le lalolagi, o e leai le isi avanoa e tuua i le sakagi ia tatou. Amene. Ua fia ni tagata ua toe foi i tua ae vaai ai ua oti ua oti le aoga. Amene. O le mea lena o le misioga lena a le tiapolo la e makamaka ita mai ia tatou. Pea faatali lava oe i le taimi e te maua ai oe. O le tala lena a Satani la e fai mai, le tala lena a le tiapolo la e fai mai ia oe. E tatau la ona tatou mataala ai. Tulou. Tatau la ona tatou mataala ai mo tatou tapena i mea ia. Ia tuu la i lou mafaufau poto pei o le tatou mataupu i le taeao lenei. Ia aumai le mafaufau o le Atua tatou te mafaufau ai. Amene. Aua a e mafaufau e te toe foi i le lalolagi, e pau lava le mea la e tuu mai i lou mafaufau, ae a e toe foi atu ai i o, paka loa tatou e le tiapolo. Aleluia. E leai lava se mea o toe faatali le tiapolo. E le o toe popole le tiapolo i tagata la ua i lalo o lana vaavaaiga. E le o toe ano i ai. Pau le mea lea e take agai ai le tiapolo, o oe. Tatou o le au kerisiano ma e ua tumau i le upu a le Atua. O i tatou ua e faaolaina ma e ua mausali lo tatou faatuatua i le Alii. O tatou la la e matua look forward mai ai le tama lea. O le taimi lava la tatou te toe foi ai i tua i le lalolagi, e le toe tuuavanoa le tiapolo ia oe. Amene. E le toe tuuavanoa le tiapolo ia te au. E sau i lona malosi, na sau lava faaulutia loa tatou. Amene. A ia e sauni ma tapena, so o se taimi ma so o se avanoa ua tuuina mai e le Atua mo i tatou. Aleluia. A manatu, ia, o se faasoa na mo tatou i le taeao lenei. Agalelei tele le Atua i fuafuaga ma polokalame o lenei aso. Ia manuteleina foi lenei vaiaso ma ona toe ma toe galuega o lo o totoe. Ae ou te manatu, ia, faapau mai i le tatou mataupu, pei o le theme o le tatou mataupu e pei ona i ai i le taeao lenei. Ia, fai mai, ia atoatoa na faapaiaina outou e le Alii lava e ona le manuia, ia tausia lava outou agaga atoa uma i le ma le loto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Manuteleina lenei aso, manuteleina faamoemoega o lenei aso, ia aemaise foi o le lavasiga ma le faaoo atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, tatou faamoemoe i le Atua mea uma. Ia pena ona tatou tapena foi ma sauni i so o se taimi. O le a le taimi e osofaia ai tatou i peau vale ma peau laga ia ua amata ona agai mai, ia ma polokalame a le Atua ua faagasolo. E pei o le faamalosi a le tatou polokalame i le taeao nei, olioli lava oe i le Alii, ona fai lava lea e le Atua mea e te manao i ai. Aleluia. Tama, uma le matou polokalame tuuina atu ia te oe, lau fanau ma i latou foi na i ai i lenei taeao, le Atua agalelei i lau afio, ia faapena foi ona sua tosinaina o matou loto, e ala lava i lau upu ua luluina. Faamanuia lou aiga i lenei taeao, faamanuia le polokalame, faamanuia le TV le Atua, a o le viiga e foi atu ia te oe lo matou Atua. E foi le fai sana filifiliga tatalo le Atua, galulue le mana o lou Agaga Paia, ia fai au filifiliga ia avea Iesu e faimalii ma faaola le soifua ma le ola, ona o i lo matou ala i malo ma lo matou saofaga i le ola e faavavau e tapenaina. Ia viia oe lo matou Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, manuia lenei aso. God bless. To God be the glory forever and ever. Amen.